Siinä on se pesä. Kuitenkin vettä, ettei jää vaikka kaudella. Siitä jäät lahtasi. Se on se selvästi. Se on kyllä vielä kaksi. Tämä on syövällä. On hyvin kaudella, että minkä tämä on. Ollaan väkäinen kaudella. Tähän vaan on. Asenne. Pannaan käy alle. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Spetsiaalselt ainult selle lähte rööka. Teeme seda nii, et me ei tekitaks valgu. Kui ma löön paar korda, siis enam ei taha. Teeme see. Tähtis on see välja liikuma. Teine etapp on see. Ja kiiremini. Proviisio on alt tõmmata sisse. Te petekas. Harjune marssitukina nimetatakse seda karateest. Seisad rahulikult, seisad rahulikult, käed juba näed, et ta on... Hästi lukku. Väiksemad kasvu, sellepärast on keeruline üks teine mõte, kui samasuguse asja peab läheb. Ma näitan aeglaselt. Näed. Need on moraalist analgutud. Kui on pigem meeld saanud, kelle on pikk kaela, siis on hea teha seda. Siis sa saad selle kaela kätte blokeerist, blokist. Näed. See vajatele inimesed natuke. Aga proovige seda esimest. Näete. Ja löök haito tuleb siit. Ja samal ajal jalg jääb ära. Ja inimene lendab väga ilusest ette. Võib blokkida tööd. Hästi tööd blokkida. Nii.
Juba. Nüüd jätan meelde, et alati peame löögitrajektoorilt välja minema. See on kõige tähtsam. Üldse muud ei ole vaja. Kui te lähete vastu ja teete nagu nõukogude aegsed klokid, näed, vaat niisugune. Ma ei tea, kui tugevalt ta lööb. Teine, ta toob noa tagasi. Ja mu kõlused on läbi. Ja ma ei ole enam millegiks võinud. Selle pärast klokk tuleb olema nii, et ta läheb alati sinust mööda. Sa pead sellega arvestama. Ja ei ole soovitav minu silmis. Näed, minna siit. Sisse. Sellepärast, kui ma olen väljaspool, siis ma saan kas või selja taha minna. Ükskõik kuhu saan minna. Ja siit ülas löögi puhul. Näed. Lasen alla. Võin siia tulla. Kasutage seda nina alust, mis täna meitas ka. Te seda ei tabanud hästi. Näed. Nuga käest ära lase. Nina alune. Sellest ei teki traumat kunagi. Verd ei jookse mitte kunagi. Vaat see on tähtis asjaga. Sest muidu rahvas vaatab ümber ja verise ninaga juba mees teie käes. Seda ei tohi olla. See ei ole soovita. Ja sellepärast ülalt löögi puhul on alati. Näed. Klassikas maatusmees on Tartus üks selline klassikas maatusmees, kes ta on tugev, füüsilt 95 kilo, aga ta on puine. Tema peale on raske näidata. Teeme alus. Näe, käega. On blokk. See on parim variant. Teine variant, sel juhul, kui ta lööb käe tagasi, siis saad siia teha. Muidu ma ei saa seda teha. Mina loen, et alati on efektiivsem see teha. Sest tal on... See on kinni. Ja nüüd rahvus. Proovite seda teha. No aga. Siis parem variant on alati staatilises olekus talle teostada võttekohe. Teie ründad ise. Te näete noaga meest. Te lähete kahe käega noale peale kohe. Ta seises algus vastas. Ja lähete nii peale. Nii, et nuga läheb sinust mööda. Arra. Jätke meelde, et ka noaga ta hakkab kohe lööma, kui sa hakkad liikuma. Nuga tuleb. On kinni. Nüüd te liigute alt siia üle. Ja nüüd ta tõmbab kindlasti kätt enda poole. Nii. Järsem tõmmel. Lähimaa pealt siis on see kaugus, kus te peate selle võtte alustama, alles mõte selle peale, et teete võtte, on siis, kui te käeulats visuaalselt määrate ära, et tema käsi, mis hoiab relva, on teie käeulats. Ta võib öelda, et käed hoian. See on üks sama detail. Ütleb, et käed tõstab ülesse, hoiad ülal. Tavaliselt arvatakse, et kui käed on ülal, siis on natuke keerukam teha. Tegelikult ei ole, sest et ülalt alla liikumine on ja kõik. Ja siin on, siia, lööb ja siin. Ma ei taha väga kuvasti järsku teha, et nii keegist. Nüüd teeme siit kohd. Siin on kaks variantit. Läheb jälle võtta, sama võtta. Nüüd võib ka teie võtta. Siia, siia, siia ja näpp on kinni. Näpu vajutate nuhnaga kinni ilusasti ja hakka valla. Jalg peale kinni. Ja kontrolli ajal. Teiselt poolt on lihtsam isegi. Teisel poole.
alati jätke meelde, et te hoiate enda vastas relva. Mitte kunagi ei tohi relv jooksta korra üle teie keha. Võtate kõhulida. Relv käest ära. Proovite teha. Kõik variantid. Tagant või küljelt juurde tööd siia. On maas mees. Proovite seda kahte varianti. Tuleb mulle vastu mees. Top! Selg minu poole! Põlvigi! Ristata jalad! Käes pea peale! Ristata sõrme! Sõrme kõrgemalt tõstale pea peale! Nüüd ta pani nii nagu mul oli. Tõmbaks väga kõvasti kinni ja et ei tekitaks väga palju valu. Ja nüüd, püsti. Konverimine on soovitav võtta käärast. Biitsepsi peale.